CAF ya Mama County na waleta ile cheki ya shilingi 141,100. Neme ane tokonya tubwate chi program chinyinge gochiana gochia. Lakini lero Nyasaye bwanchire muna twachaka kurukemera twaenda gachuba naende twachire gaiga ande ngogenda tore guchimoina iga West Mugirango tumakwanda twande note Mugirango. Egento kiango kimono ekero nari kuna kubaini kwai. Nkanyora muri organized. Imubwate ekiombe tayari mogendererete gikuba support. Asobugimo. Na inche bina bie biombe ngoswa ime na support elinda ali esemore mosuke korwali esemore ran mogenda asande. Igo ekero mwakora application ebintu bieno bikarigererigwa na babwa toka nga you have gone through. Yani nga mwaetire masaliti ali aboretigu na mwanya mulitipitisha. Igo rena inche naranga tigangiche rero. Inche kubatebiga. Meremende yons wose muntu onde bwesi go succeed. It is you to think of yourself. Na yo kwerengereri. Oikaranse mwa ochake kwerengereri nganyare bena karase getenta getankonye. Muntu tayo okonye kiara kile muntu nabwate mechando yayo. Osebano. Kila mtu ako na shida zake. Wewe ukianza kama vile mumeanza ninajua mtaenda mbele. Naende mukuboka maambi. Naende mwara the latest. Nimaete. Emiro mokora para ni mirimo yogokumi. Na asengencho motagete gwekinia ase chi family chaino bana baino basome bana baino baragere na inu boigo muragere ndi mobeke chianga batekero monta agotaka kwego kiekarari bija mwaye yawe kora ari nyombe ya bwate marangeti ya robuya lakini nachicho urara isikali marangeti nacho. You must work hard and this is the work that you are doing. Munekeombe nchabane byombe ngorigereria ebya youths bi organized. This is one of them. Disability muna naruka chuba nanyore kyombe ya disability barabuba manya batabwati magoro bachande getera kini bakolire gas baka muna bono iga target yawo babwate bagochikokora they are almost there. Ekiagera chinchoke babwate na abandi babwate chingoko abandi babwate tinga igone karo batebete naki ekero tokonyora omusada from anywhere etokonyobeka okore miremeri eria nande kere kiombe kero organized nekeino na manyoro musada moke igogo kina sengencho inumore organized abande mbaro bakwirika babiri batatu bakoye kubachaka kurwana chibesa chiri chiasira. I want you to grow the little that I have brought for you today so that kinkocha gocha nyuma ye miaka ebere etatu ninchi chencha ko korodit inki mwakorire ngai mwakinire ngai mwekire chairman na bakorusio na batakorusio ekiagere kene kiombe taribo ekero kere kiombe goikage kine mubwatane buya mumata serikali tego korigie kero royomo ekero mure group na rie konyara kubaikera na ende mwabwatana na basongo bagoteba nga many hands make work lighter oro no na aria se kwa bwato mochando okonyora gwa konyiru no nyore ngo mochando moko igorende ijengo kwa ngokonya disabilities na konya youths na konya women ekiombe keno ne kia youths ngokonya disabilities nabo igo abana bali chintakana batabwatise na ngina bagosoma secondary school inje ngo bakanere fees barabunyonde karaga ikenyoro mokorora ore takane ntakorerie gukwana. Give me the name, that is the work I do. Na ali simu anchora go parliament mangana na mangaro to kubakorera nima ete mubwata maswali aya nimo nyakobori nga igoro ye finance bill ne bintu binde e bill ne chesoke na ende gokonya bantu baito ekiara to sakoteba ninga bono tigato soke isikuto chaka okora maandamano abantu bara andamana nonya ninu manyara abantu bagweta paraga mokonya abantu mokobogori intu andamana akeigo mochakano abagusiba bere abana be university bagakwa bagatindekwa lero ndaro banyorete nintu tokonyora asara lakini ese bintu birie bijya tokoboria etutagete none serikali etotegerera eigwe ki abantu batagete
lakini mangana maandamano aro na inche na rueto otinjo lakini naikira ngotaka abantu bana rende bana nacha kuba supportinga kero gotebi gwandamane faida kyo chikonyora litangani faida te ese biri tutagete kurigeria faida tobirigeri no bwororo elinde finance period yakare chigweta tonyore bintu biro nebigo chigo support mwananchi wa kawaida mna na etire na igure mna abananchi bako na konga maoni hata mimi hiyo ndio nachukua huko aliago cha kukonya mwananchi na aro tutagetaete elinda cha bakonya ase igo tutati kwa na mangana mange ase ngenjo yembura nerire tigamba akere mbiya mono gaki yamana sogonchora uriko nyota manyiti bona mubwate bakatepo banking magokora aribo mubwate bakachi project magokora bono na aba boostiri korwa service ya National Government Affirmative Action Fund NGAF ya mama county na baleta ile check ya shilingi 1141 na 100 Chile sana baleta ile banki kimo igorete Equity Bank mwese kwenye ira bona iga maambide chibesa mubwate mucha hakire mo ikarase biya mupange ekero ngocha gocha mucha kongorokie project mwakori kyara gokanyi ndigwana ine yamana sana na sama leta ngoro kusimini ni acha manya kandi na boda boda ase lituko lya lero twanyore umenere bu Cherusa Mumanyi we county ya Nyamira atalete ile cheki ye kiombe ase kiombe gito twakire mbia mono asogo twekirie cheki ye enya tunyara kwegendereri na intu abana panda panda wa karantini cheki kiombe gito ntwatete boroni ngitogokora tokoroni ase members ende koroni tero ya side alafu ntwate ne project yogo simaka jinsi yaga ne yende yo waka matoko kama reda ngoro kudeni Sondong secretary ya Quarantine Junction itukoria lero ndoro no mogoko yo kwiranirio mheshimiwa Cherusa Mumanyi ngambe ya mono ase ngenjo yo kotoe support na basaba ketogokina chibese chinji tokonya chi project cheito tuchi uplift tokine una bana bak mheshimiwa baranya jana bara bana kionde abako ni bemo na korona mo bari samarita ndeni Sondong secretary Quarantine Junction alikuwa ni mbia tole kila siku sama yeye dango kwa na toko ba yangu tu atole security amuno malo kanya ro wate me kona iga baga yala bantu bala ngia iga mana ro wate ni security ngi na bako ni ya edi ni ko no como wate ya bako ni sabe tanki sana no como wate me ko ni bako ni mwezi myango Magdana mwisho. Advisor wako kutoka kwa Charles. Mheshimiwa